So, kon neti, kon neti, kon neti. Eenmaal ik bezig ben, mi e bari ala sma wan odi, winsi pe un de. Mi e seni wan switi odi kon gi ala den sma san abi lobi gi a kulturu, nanga den sma san abi bribi ini a winti, den sma san sabi taki a winti fu unu, a winti fu wi blaka Afrikan pikin, un saafunenge, un sabi taki den sma di abi bribi ini a winti, mi e seni wan lobi odi gi ala den sma dati. Eenmaal mi de bezig, yu e meki wantu pikin kunye fu mi dya. Mi de bezig, yu e meki wan pikin dresi. Den man taki eenmaal na lockdown, dan yu n'a niks fu du. Dan now fosi mi e paki den draden aan. Dati wani taki mi e meki pikin pori obia, mi e meki pikin drai baka obia. Mi e meki pikin drai baka obia. Wan tijdje mi ben stop. Dus yu e si taki a lockdown abi en e wini. A lockdown e meki yu lasi son leisi, ma mi e si taki a lockdown, a blijf thuis e meki yu du bepaalde tori. Mi e krin a dyari, ik doe alles wat ik moet doen. Disi na den batra san yu si mi e meki nownow de, luku dya, na den saka disi den man o kisi. Disi a drai baka, disi a wan leki wan tasje. Yu o poti a man go ini tasje. Yu o poti a batra go so na ini. Dan disi e anga baka yu doro. Disi a sma mofo kai nen siba. Te sma e kon taki fuka, fuka de anga wan sma ini oso, yu n'a fu go ala leisi tu, want meestal un sabi te den probleem disi de, dan un lobi plei bonuman tu. Jongen, dat kind voelt zich niet goed. Neem blauwsel en kamfer. En zet een beetje palm achter de oren. Un sabi den tori dati toch, mensen? Yu sabi? Eeuwig wi wani du den sani dati, ma mi wani sori un taki wan kamfer, wan pisi knofrook wan e yepi. Den sani dati wan e yepi. We di mi sabi taki er is meer dan dat, dan den batra disi mi e meki. A no taki na moni mi e suku, taki a hosel mi e hosel. Ma di mi n'a niks fu du, dan mi e meki den dresi disi. Dati wani taki yu e gebruiki a man, yu kan poti en baka yu yesi. Kande yu nyan wan sani, yu feni taki a sani san yu nyan kan tyari pori kon gi yu, yu no e fertrow a sani. Yu sabi san mi e taki? Dan yu e dringi a batra disi. Yu e dringi wan sloki fu en, yu kan lobi en na yu bere. Efu yu a sma o kon na yu nanga wan probleem, yu kan teki a srefi batra disi fosi yu yepi a sma, yu e poti a yu baka neki fosi. Yu e poti a den skrufu fu yu anu fosi. Fosi yu taki taki yu o yepi wan sma nanga en. Dus daarmee ben ik nu bezig. Yu begrijp, dan un si. Ma sanede meki mi kon tide live baka, wil ik me eerst verontschuldigen na den sma san ben reageer tapu a live fu esde. Het was een zeer mooie onderwerp. Un sabi taki mi de na ososei. Yu sabi, en mi altijd ben abi wan programma na Radio Koyeba. Het heeft reeds 3 jaren geduurd di mi ben abi mi programma dape. Du nanga leti na mama fu obia. Ma un sabi taki wan groep o de san, yu sabi, grontapu prati toch. Yu abi lobi nanga buuse. Yu abi ogri nanga bun. A leki san mi ben taki kaba, ala sani fu grontapu de a ini tu. Yu abi goed en kwaad. En dan den sma san de nanga wan positieve instelling, san ben lobi a programma. Altijd den sma dati ben knapu 100% baka a programma. Ma altijd yu o abi wan groep fu negativiteit. Yu sabi san mi ben taigi un wan leisi? Efu Yesus kon disi leisi, a o koni, a no meki den kisi en tyari go poti na a kruis moro. Dus nanga a tori dati mi wani bigin. En waarom ik weer live wil komen, san na a bedoeling meki mi kon tide live even baka? Omdat a tori fu esde mi wani herhalen en baka gi den sma. Mensen, gisteren, yu sabi, man no, fa den man e kari en, den sortu geweldig man san sabi sani fu telefoon. Dan mi go druk wan verkeerde sani esde. En dan mi figi a programma puru. Sondro dati mi sabi. Yu begrijp, omdat den man seni wan, den man fu FB seni wan sani kon gi mi taki den poku san mi ben drai, efu yu no pai den rechten fu den, dan den man no seni den uit. Dus dan mi atibron, ne mi go druk wan lawlaw knop dape tapu a telefoon. Alles is weg geweest. Dus dan mi verontschuldiging fu a sani dati. Dan sanede mi wani kon live, omdat den sma san ben abi belangstelling esde gi a programma. Ik weet niet als het duidelijk is, efu mi e taki duidelijk. Dan den sma ben aksi mi omtrent a pisi fu te yu e puru wan obia kon na doro, fa yu e du te yu kba sreka wan sma, fa yu o bedank a sma. Mi ben taki pikinso omtrent a tori dati, dan mi o taki even baka erover. Dan leki san un ben taki, te yu kon ontdek tak' wan sma abi wan basi obia, leki san mi ben taki esde, dan yu leki obiaman, dan fa yu o go om nanga so wan sma? Yu leki obiaman, te yu kon ontdek taki luku, a sma san mi yepi, nanga a winti na en skin, hoe ga ik om met de persoon? Te yu kon tot de ontdekking dat a sma san kon na yu, san yu sreka, a sma dati abi wan hogere graad dan yu. A sma san yu meki a muiti gi en, a sma dati wani taki efu yu na wan, leki fa mi ben gi en aan, efu yu abi wan gewicht fu om en bij 10 kilo's, en de persoon san kon na yu abi wan moro bigi krakti moro yu, a moro bigi gewicht moro yu, dan fa yu o du leki obiaman te yu ontdek tak' yu e sreka so wan sma? Dus dan mi ben broko a tori dati esde, en tide mi taki no, de luisteraars hebben me gevraagd, pai, brada Flo, un no kari mi basi. Un taki brada Flo, toch? A tori fu esde, we hebben het gemist, we hebben proberen te reageren, maar het is helemaal weg. Mensen, het is mijn schuld. Ik ben niet een technicus, mi no sabi sani fu telefoon als zodanig. Yu begrijp? Dus dati na a tori. Dan a tori san mi wani taki, na omtrent a tori fu esde, fu fa yu e go om nanga wan sma, te yu si tak' a sma abi wan bepaalde krakti. San yu e du leki obiaman, te yu si taki a sma abi wan bepaalde spiritueel power? San yu o du? Yu o sreka a sma fu hori a sma onder druk na yu? Yu o wasi a sma, dan a sma o de feyanti fu en mma? Yu o wasi a sma, a sma no o sabi moro pe a e tan? Yu o wasi a sma, yu o sreka a sma, zogenaamd taki yu o yepi a sma seeka fu a de wan man fu enseefi, ma intussen tijd te yu sreka a sma, dan a sma no abi a portu fu gwe na strati moro. Dus a tori dati mi ben broko esde. Dan mi taigi den man taki, te un si tak' un go na wan presi, un e kisi a behandeling dati fu winsi sortu obiaman, winsi sortu bonuman, un kisi a sani dati, moeten jullie protesteren. Niemand is eigendom van een bonuman. Niemand is eigendom van een obiaman. Niemand is eigendom van een doeman. Of fa un wani kari den. Jullie zijn geen eigendommen. Efu yu go na wan presi go sreka, a sma puru yu kon na doro, a poti a obia bangi, dan mi denki taki a sma mus bedanki yu. Dan a afspraak san yu o meki nanga a sma leki obiaman, dan yu o taigi en taki luku, de deur staat altijd voor je open. Op het moment dat je iets nodig hebt, yu abi wan sani fanowdu, kon altijd na ini. Aksi fu a sani san yu no sabi. Dan mi denki tak' a communicatie e tan tussen yu nanga obiaman. Ma sanede meki wan lo sma e klappen dicht, leki fa mi ben taki, te den man kon ontdek tak' na yu na a berewinti fu a famiri, dan yu go teki sreka na wan presi, dan efu yu no luku bun, dan a obiaman san e sreka yu e kisi wan bepaalde, kon un taki wan bepaalde dyarusu e bigin e fadon. Wan bepaalde dyarusu e bigin e fadon. Dati wani taki a man sreka yu, di a man sreka yu na a fasi, ma dan a man e si tak' bijvoorbeeld a man ben poti seibi sortu wiri gi yu, dan a dyarusu e bigin e fadon, want kande te a man e taki kumanti, bijvoorbeeld, a man e taki kumanti fu dyago te na Republiek tapu a uku. Ma now di a man kon meki muiti nanga yu, dan a man opo a obia tongo, a gi en grun kan, a gi en a grun kunye, a gi en wan wiri fu nyan, fu a mofo kan taki fri, a yepi a sama ini a pisi de. En wat denk je dat gaat gebeuren? Dan plotseling wan bigi ai e bigin e fadon. Wan bigi ai e bigin e fadon tapu a bonuman dati. Dan yu e si taki a sani san a man ben mus du gi yu, a man no e du en moro. A sani san a man ben mus gi, a spiritueel power san a man ben knapu na yu baka, dan yu e si taki wan dyarusu e bigin e fadon. Dus daarom had ik het gisteren over het stukje taki, hoe betrouwbaar is de bonuman? Hoe betrouwbaar is de doeman? Hoe betrouwbaar is de wintiman die zegt dat hij jou tot mens gaat maken? Die bonuman die zegt dat hij paal achter je staat als je in problemen zit. Maar hoe betrouwbaar is hij naar je toe te a man si taki yu na wan man fu wan moro hei kaliber moro a man? Dan dape a sani e bigin. Dan mi ben broko wan tori owktu gi den sma. Sanede meki te yu go na wan presi son leisi, dan yu e si taki dyarusu e bigin e fadon ini bepaalde tori. Dan mi taigi den sma taki het zijn bepaalde dingen san sma e si ini yu. Dan te a sma si yu ini wan bepaalde power ini yu, Dan son leisi sondro fu yu sabi, dan yu si tak' wan dyarusu e bigin e fadon. Dan mi ben gi den sma a tori esde taki, a voorbeeld fu den onderwijzers nanga den onderwijzeressen, te yu a sma kon na yu kon teki sreka, dan te yu si tak' a sma abi wan bepaalde power, dan yu leki en basi, yu leki a obia brada of a obia sisa san o poti a grunkan gi a sama, a obiaman san o poti wiri gi a sma, dan moet je niet jaloers zijn. Je moet niet jaloers worden op de persoon. A sani san yu mus du, je moet de persoon complimenteren. Je moet met een opgeheven borst lopen taki, boi, vrouw Anna dape, na mi meki muiti gi vrouw Anna, luku en tide na a dei. Luku en tide na a dei. Dan yu sabi den psa, den mus hei skowru. Mi no abi weave. Weave a no gi manengee. Dan den man taki den mus seki ede, den mus seki weave. Taki ai, a mi poti a grun wiri dati. Ai, mevrouw Filei, ai, mi meki muiti, luku en tide na a dei, dan yu mus e gafa. Dan ben haal a voorbeeld aan fu den onderwijsgevende. Weet je hoe leuk het is als je oude juffie van je tegenkomt? Dan te a juffie miti, dan kande a juffie ben wipi yu na skoro. Dan a juffie ben hari yu na en yesi, dan yu ati ben bron. Ma te yu kon bereik wan doel ini a libi, dan te yu nanga a juffie miti, dan soms yu e si a juffie, dan yu e, of a owru meter san ben gi yu les na skoro, dan ben je blij om zulke mensen te zien. Dan is het altijd, dan blijven die goede herinneringen altijd in je hoofd dat, hey, yongu, na a juffie disi ben gi mi les, yongu, luku fa a juffie kon owru, boi, leki fa mi granmama kon owru. Dan yere juffie no. Oh, jij bent ook een van die belhamers op school, no? Mi taki ja. Ik was ook een van de beste belhamers van de school. Mi taki, maar wat doe je nu, meneer? Mi taki, jongen, juffie, bijvoorbeeld, ik ben nu op de universiteit. Of juffie, ik ben minister geweest. Of juffie, dan yu sabi san juffie e taki, ai boi, a no soso mi ben hari yu na en yesi. A no soso mi ben meki muiti nanga yu, mi boi. Dati meki mi e si taki, di mi si suma na yu, dan mi vorm yu, dan di mi vorm yu, dan vandaag aan de dag pluk je de vruchten. Dan is het goed naar de juffie toe. Is het een complimentje naar de persoon toe, waar of niet? Maar waarom is het altijd verkeerd bij de obiaman? Dat was mijn statement van gisteren. Waarom is het altijd verkeerd bij de doeman? Niet allemaal. Niet alle plaatsen pe yu go teki sreka, dan yu e si tak' a sani disi e feni presi. Maar in de meeste gevallen, obiaman nanga klanti e kisi trobi. Bij mij ook. Sma kari mi na feyanti tu. Sma san ben kon na mi, kari mi na feyanti. Tide na a dei mi tron pupu gi den tu. Ma mi e taki, den wan san kosi mi, di mi sabi tak' di mi ben meki muiti gi den, dan mi ben meki en nanga lobi fu mi ati. Mi no ben du wan sani gi sma nanga, kon un taki, nanga wan dubbele agenda of nanga wan dubbele denki. Anders moet je stoppen nanga a sani san den e kari a grun wiri. Yu si, leki fa a grun wiri de dya, wan pikin san mi o meki, wan pikin biongo, disi na a knofroku tei, a knofroku wiri. Dan te yu yepi wan sma leki obiaman, te yu miti a sma na strati, un no mus de feyanti. Te yu poti wan grunkan gi wan sma, yu nanga a sma no mus de feyanti. Als de mensen bij jou zijn geweest en men is oneens met wat, dan denk ik dat un mus kari unsrefi, dan un mus taki, ei basi, of fa yu wani kari a sama de, taki luku, mi no ben de eens nanga sowan sani. Dan efu na wan sani fu un gi sori, dan un o gi sori. Dati na a pisi fu a obia. Maar in de meeste gevallen, un mus luku taki het loopt altijd mis bij de doe. Waarom loopt het mis? Omdat er een bepaalde misleiding in de zaak is. Dati wani taki bepaalde sma e proberi fu tyari sma go tapu wan dwaalspoor ini a winti bribi. Yu abi den sma san abi wan takru education. Yu abi sma nanga wan bepaalde inborst e tyari sma go tapu a dwaalspoor. Hoe ik nu live hier bezig ben, dan ga je een paar van ze horen taki luku en gi mi, dan a wani go live. Luku en gi mi, dan a wani gi winti tori, want a no kweki nanga granmama, a no kweki nanga granpapa, a no sabi taki Luangu niet eens, a no sabi taki papa winti tongo niet eens. Dan yu luku en, dan a wani kon gi, of tra dei, tra dei kon gi wan pafleki kumalali, kotokoi boi fu tra dei, dan yu luku yu gi mi, dan yu wani kon gi taki winti tori. Ik zie ze hoe ze me uitschelden. Ik voel het ook aan. Weet je waarom? Omdat ik ben een beschermmens van God. Yu ferstan? Gado e bescherm mi. Yu sabi on ten Gado no bescherm mi moro? Te mi o teki a obia. Te mi o meki a obia, te wi o suku mi nanga trobi, dan mi o teki a obia, dan mi o meki wisi. Dan mi o meki takru yeye kon miti den sama di e feti nanga mi. Dan Gado no bescherm mi moro. Dati wani taki yu o kmopo uit a pisi fu a pasi fu leti, dan yu o go teki du yu eigi handelingen. Daarom meki mi taki, als iemand bij je is gekomen fu yepi, pe yu abi yu ati, Hoe betrouwbaar ben jij als obiaman? Hoe betrouwbaar ben jij als duman? Hoe ga je om met de mensen te den sma kon suku yepi na yu? Dan had ik de mensen een voorbeeld gegeven abra mi eigi libi, tak' di mi ben de na wan presi e sreka. Di mi ben de na wan presi e sreka, dan mi mma kisi wan dren. Mi mma kisi wan boskopu taki dati, dati, dati a duman wani du nanga mi mma. Dati a wani du nanga mi mma. Dati a wani du. Dan mi kon taigi, dan di mi mma kon na mi, dan mi mma taki: "Brada Flo." Mi taki: "Ya ma." A taki: "Dat heb ik gedroomd." Mi taki: "Ma, je hebt het gedroomd, ma mi no firi fu yu taigi a sma a sani dati." Toen mi mma taki, taki: "Ma yu mus taigi a man, want na a man e meki muiti gi yu." Mi taki: "Ma, mi e begi, boi, ma no taki a tori. Efu yu taki a tori, mi e firi tak' den man no o du moro gi mi san den mus du." Mi mma bereken taki: "Ya, den virus tok." Sabi fa den bigisma de tok, bla bla bla. Dan mi mma psa mi mofo, ne mi mma go gi a p'pa a dren san a p'pa ben de van plan fu du nanga mi mma. Efu yu no e bribi, a p'pa, a drai 90 graden. A p'pa drai 90 graden. Den sani san a man ben mus du gi mi leki obiaman, a man no bigin e du den moro. Den sani san a p'pa ben mus du gi mi leki wintiman, a man no bigin e du den moro. Reden waarom, mi mma kisi en ini wan ogri di ben kon ini en bakaede. Dan di mi mma kisi en fu a tori dati, na a man kari mi na feyanti. Dan den sani san a man ben mus du gi mi, na a man no bigin e du den moro. Dus dati wani taki, te yu kon suku yepi na wan presi, te yu go suku yepi na wan obiaman, wan bonuman of duman, fa ala sortu moi nen. Hoe betrouwbaar is de wintiman? A sma san e go suku yepi na en. O betrouwbaar, omeni vertrouwen yu kan gi so wan obiaman? Esde mi ben taki en tu, je hebt mensen di sa abi haast ini a winti bribi. Yu abi sma di no abi pasensi. Yu abi sma di abi haast. Efu yu o taigi a sma taki kon, so wan sani fu un sreka, a o teki ten. Pardon. Yu mu lasi ten fu wini ten. Dan in het begin kande a sma o kon, dan a sma o meki a muiti dati, dan kande later yu si taki, ya, ma te mi ben taigi un fu no kon dya tok. Want efu yu ben go na wan tra presi, den yuru disi ben kba sreka te yu ben gi winti prei. Un sabi tok, winti prei, ma fa waka winti prei no e gi moro corona. Want vroeger te mi ben taigi den sma taki het niet hoeft, dan den man ben feni taki ya, mi e dyensi man san wani prei winti prei. Kon un libi a tori dati, yere mensen. Kon un libi a tori, dadelijk yu o yere taki mi e suku trobi. Maar mi e sori un dat het ook kan. Het kan anders. Dan te a sma kon na yu, yu kon tot de ontdekking tak' a sma de na wan spiritueel power, dan yu o poti ala yu vertrouwen ini a bonuman. Yu o poti ala yu vertrouwen ini a duman. Dan heb je van de kwaadwillige dumans, san e kari densrefi duman, want mi e bribi tak' a wortu duman dati wani taki ze doen alles. A man e sreka yu moi, a man e poti zogenaamd tapu bangi. Ma te a man wasi prati poti na tapu bangi, dan yu si a sani san den man e kari a portu, a sani san den e kari a mofodoro, yu e breni, yu no sabi moro pe strati de. Je wordt blind. Dati wani taki a sma san yu poti yu ati ini vertrouwen. Yu poti yu anu, yu poti yu ati gi a duman. Yu vertrouw a man, yu vertrouw a vrouw, taki san yu denki e psa. Ei, yu o yepi mi, yu o sreka mi. Ma omdat a man abi wan kwaadwillig denki, dan a man e du wan sani nanga yu sondro fu yu sabi. Precies so san den du nanga mi. En daarom meki san den du nanga mi, mi e warskow den sma taki un no meki den sani dati teki unu. Te leki laatst mi e ontdek taki ik ben jaren bezig met mensen en toch heeft men een tyutya voor me geregeld ini mi obia oso. Ini a oso fu wan tama fu a busraman ini. Ini a oso fu tata tama. Ne den ben seti wan pori gi mi. Ma mi ben taigi den taki mi na a futu de na a teptep. Te leki yu si taki mi poti mi vertrouwen ini bepaalde sma. Omdat mi ben de a leri bangi. Dan ini a leri bangi san mi ben de, dan a obiaman e strei nanga yu. A obiafrow e strei nanga yu. Omdat a kon si taki, ei, efu mi yepi a boi disi, a boi disi o tranga. Efu mi yepi a meisje dati, a o knapu zelfstandig. Efu mi yepi a pikin boi dati, dan a boi bigi, a o yepi sma. Ma dan mi ben taki en esde tu. We, efu ala sma bigin e denki so, Dan dadelijk obiaman no o de moro, dan suma o sorgu den pikin fu unu? Suma o sorgu den bakapikin fu unu? A leki fa mi brada Carlos ben seni en taki, efu yu kiri mi puru, suma o luku den pikin fu mi? Suma o luku den bakapikin fu mi? Efu yu kiri mi puru, yu wisi mi, yu kiri mi. A obia no o bestaan dadelijk moro. Bonu no o bestaan dadelijk moro. Gruwiri, un no o sabi a gruwiri moro. Want na a gruwiri ben yepi den bigisma fu unu. Tide na a dei den e teki a gruwiri e du tra sani. Den man teki a gruwiri e du sani san den no mag du. Dan tide na a dei dan yu e si taki wan bepaalde pori e kon. Dus daarom meki mi e taigi den sma, hoe betrouwbaar a obiaman de, fa a man ati de te yu kon suku yepi na a man, fa a man e go om nanga yu. Èn dati meki mi e taigi den man taki, yu kan taki omeni winti tongo yu wani, unu den obiaman san e bluf, un e nyan buka, un e skepi. Wan lo fu den ben de bun nanga mi. Vanaf den man si taki, ei, bij mij kan je niet komen, yu no man waka na bakadoro, dan yu boro kon na flow, dan yu kon taigi mi taki, ei, mi neef e klets yere. Yu na wan obia fu mi, gi en san neef fu mi. Un sabi taki na munu man, kon un si a takru fesi disi, luku en dya. Un si a takru fesi disi. Un no man kon na mi fu den sani, dan sma no o lobi mi. Yu abi sma di ben plei de mi mati. Trawan ben de dyaso te den man abi pikin nowtu, den man e kon na mi, den man e taki pikin tori nanga mi. Trawan e sluipen bakadoro kon baka. Tide na a dei, dan den man e luku mi, den man e taki luku, mi e plei wan lo bigi ten. Sensi on ten mi e plei bigi ten? Yu sabi fu yu, mi sabi fu mi. Yu sabi toch, a no yu na a kunu, yu no sabi a kunu fu mi famiri fu begi. Un no sabi en. Di mi ben nyan siki, di mi ben didon a siki bedi, a mi famiri na a ben e kunu fu mi, a den sama fu mi ben meke muiti nanga mi, nanga den kompe di ben lontu mi. Dan yu abi sma san trawan te den rei psa dya, fosi den ben breki te den ben kon dya san mi, den ben stop. Ma yu e si taki den e syen, omdat san ede enke san, te den teki den winti fu den, toch, te sma kon suku yepi na den, dan den bigin e dyarusu tapu den sma, of dan den e tyari prati ini a famiri, dan den e si taki bij mij lukt het niet, dan den o kari mi a feyanti, dan san den o sori now? Mi na a crimineel. Na mi na a takruman. Omdat un mus luku taki tegenwoordig, un mus luku fa grontapu tan. Vooral ini Sranan. Yu san e proberi fu opo sma ai. Yu san e proberi fu opo sama ai, a yu na a negativist. Yu san e proberi fu leri den sma taki a winti bribi a no wan tabu, dan na yu na a negativist. Yu san e leri a sma taki te wan sma kon na yu, kon yepi, kon suku yepi, yu mus yepi a sma nanga krin fu yu ati. Natuurlijk na moni yu e wroko, ma a moni no mus plei yu basi. Daarom mi taigi den sma taki, er zijn mensen die bij mij kwamen, den sma de ontevreden, den no e kon moro. Èn mi no e frede fu go live. San ede mi no e frede fu go live? Omdat mi sabi taki mi no du wan expres sani nanga wan sma nooit. Dus te wan sma kon suku yepi, wan sma de ini nowtu, wan sma de ini winti probleem, hoe moet je omgaan met de persoon? Fa yu o go om leki wintiman, fa yu e opo yu ati kon miti a sma. Dati ben de wan fu den sani san mi ben leg uit esde. Taki, te den man e taki fu a switi toli, fu Blankini, dan den mus taki fu a bita toli tu. Ma te wi e taki fu a bita tori, un mus taki ook tu fu a switi tori. Omdat a winti bribi, mi e taki na wan fu den moro moi bribi san un abi. A wiri disi, a blaka buba disi, a tranga wiri disi. Un mus luku taki no wan meti no abi en. Toch? Na unu wan abi a wiri disi, na unu wan abi a ede disi, unu wan abi a education disi. Ma san na a moi wan, wi e gebruik a krakti fu unu, a spiritueel black power, wi e teki en dan wi e gebruik en anders. A ferstan san Gado gi unu, wi e teki en dan wi e ferstan a tori anders. Omdat mi kon fu sori sma taki a winti bribi na wan eenvoudig sani. A winti bribi a no wan tabu. A winti bribi a no wan tori fu wan sensatie. A winti bribi na wan eenvoudig sani. Na a moro eenvoudig bribi. Yu kon nanga badslipper, yu de welkom. Yu kon nanga wan boro dyoku, yu de welkom. Yu kon tapu hoge hak, yu de welkom. Yu kon nanga weave, yu de welkom. Enigste sani, te yu o wasi, yu mus puru a weave. Dati na a enigste. Efu yu e poti vlechten, yu o wasi a wiri, yu o si taki a wiri o smeri. Wat niet erg is. Ma a winti bribi fu unu na wan fu den moro switi bribi. Dus esde di mi tyari a onderwerp kon na doro, dan yu e si taki wan lo sma wraki, den man taki Flo, a tori gwe. A tori gwe omdat ik onhandig bezig was geweest. Toch? Dus te wi e taki a tori taki, hoe betrouwbaar ben jij als obiaman? Dan heb je vele van ze die boos op mij gaan worden. Heb je vele van ze die mij gaan uitschelden. Omdat den man no wani meki libisma ai opo. Den man hori a winti bribi ini wan bepaalde yoko, taki unu leki pikinnengre, unu leki bakapikin, un no mag sabi san na winti. Ma daarom meki mi e taki taki, a generatie fu now, we zijn leergierig. Un no wani meki a sma e gi un moro siksi fu neigi. Un no e wani a tori dati. Yu ferstan? Nownow de te un de nanga a winti sani, wi e wani a transparant. Wi e wani a tori mu de transparant. Te obia e meki, un no e yagi pikinnengre go na dorosei moro. Te wiri e fon, a pikin fu yu waka kon na yu, a pikin aksi taki papa of omu, san na a wiri dati san yu e fon? Dan yu no mus taigi en taki go na fesisei. Yu no mus yagi en. Ma yu mus sori a pikin taki san ede psa, a wiri disi na so den e kari en. A sani disi na dati wi e du. Dati na a pisi fu a winti bribi. Dus daarom mi taigi den sma taki, te wan sma kon suku yepi na yu, èn te yu si taki yu na wan fets, èn a sma na wan dyugliti, dan yu mus stel yu juist aan, yu mus abi wan bepaalde positieve opstelling kon miti a obiaman taki, san ede psa, na mi meki muiti gi a sma dati. A mi meki muiti gi a sma dati, dan is het een complimentje waard naar jou toe. Dat wil zeggen, je moet niet jaloers zijn. A winti bribi, sabi san e tyari a morserij ini a winti bribi fu unu? A dyarusu. A dyarusu nanga a buuse. A dyarusu, a buuse, a takru maniri. Bigin fu takru na dyarusu. Bigin fu wisi na dyarusu. Bigin fu bigi ai na dyarusu. Omdati te wan sma kon fu kon suku wan bepaalde yepi, dan a sma e fertrow yu leki obiaman. A sma e poti en bribi ini yu leki wintiman. Dan san yu mus du, dan yu mus hori a sma na a fasi. Yu no mus luku dan yu taigi a sma taki san ede psa. Yongu, yu sabi san mi e taki taki yu e bigin e teki wan, yu sabi san mi e taki, yu e bigin e teki wan houding tegenover a sma. A no bun. Leki fa mi kon dyaso e kon gi den live, dan mi no e kon strei nanga sma. Ma mi wani sori den sma taki a winti bribi, toch? Jullie zijn allemaal rijk. Un alamala san e hori a pisi fu a geloof, wi e si taki wi e gudu. Dati wani taki kande un no gudu so ini materieel, maar in geestelijke rijkdom, dat gaan jullie zeker hebben. Het moment san yu abi a krin skin, yu yepi wan sma leki obiaman. Te yu yepi wan sma, yu si taki a sma e go na fesi, dan yu leki obiaman dan yu mus breiti. Yu leki obiaman dan yu mus breiti, taki luku mi meki muiti gi a sma dati, a sma dati go na fesi. Omu luku no, omu luku di yu wasi mi yere, omu wan krin skin. Omu luku mi feni wan moni yere, omu mi feni wan wagi yere, omu. Omu yu wasi mi yongu, omu mi wini lotto yongu. Omu di yu poti a wiri dati gi mi boi, omu ai boi, mi firi taki, dan san ede psa, dan a obiaman ati e bigin e bron. Taki ya, a man dati meki wan moni, dan a man no e denki mi. Dan efu yu no luku bun, dan a man e gwe go begi sani gi. Dan yu a no obiaman, dan yu a wisiman. Dan yu na Chucky, yu na Jason, yu na Leprechaun, yu na Freddy. Yu sabi san mi e taki, yu na fa den trawan nen, moro den no. Mensen, den wan san mi fergiti, un seni den gi mi tu. Yu ferstan? Dati wani taki alles wat of is of non, dat ben je. Dus te wi e taki wi e kon ini a winti bribi, dan a groep san e misleid den sma, a groep san e meki den sma denki taki a winti bribi na wan tabu, dan a groep fu mi, san mi e meki muiti gi sma, dan mi e sori un taki eenvoud siert de mens. Dan mi e meki un sabi taki eenvoud siert de mens. Yu ferstan? Dus a winti bribi, mi wani taki a winti bribi mus gro. A winti bribi mus gro. Efu na 1000 sma de ini grontapu san e bribi ini obia, mi wani taki ala den 500 miljard sma mus bribi ini obia. Dati na eigenlijk a feti san mi e feti. Omdati te wan winti kon na yu, te yu sreka wan sma, dan a sma de nanga wan bepaalde manpower, a sma de nanga wan bepaalde spiritueel power leki obiaman. Dan wat moet je doen? Yu mus poti a sma na a fasi. Fu tide of tamara te yu no de na libi moro, dan mi denki taki den pikin fu yu mus man erken taki san ede psa, a mi p'pa anu. A mi p'pa anu ben yepi sowan sma. Dati wani taki yu sabi taki wan pisi fu a p'pa anu dape. Dan te yu firi taki wan bakru hori wan pikin fyofyo de, dan yu kan go altijd na a sma dati. Dati na a sani. Wan winti, te wan winti bari kon, wan winti e bali kon gi a mundu. Wan winti e bali kon fu yepi a mundu. Wan winti e bali kon fu yepi sama. Dati wani taki den sama di wani bribi a ini a winti, dan den sama de o kon. Ma suma wani buuse yu, of suma wani taki negatief fu a winti, dati fika den. Ma leki fa mi de dya, mi de nanga wan pikin toi obia nomo a mi skin. Un ferstan? Mi de nanga wan pikin kotokoi winti nomo a mi skin. Ma geloof mi, a winti a no fu mi. A winti na fu a mundu. A winti na fu unu. A winti na fu ala den sama di wani bribi a ini en. A winti a no fu yu. Natuurlijk a winti no e bari tapu a matatiki, omdat a matatiki á poi taki. A winti e bali na wan libisama tapu. Daarom te yu wan sma kon teki sreka na yu leki obiaman, winsi yu de leki fa mi de, tyo, logologo-achtig, logoso-achtig. Toch? Mi na koo, ma yu mus sabi taki te yu de bezig nanga a sma, yu si taki a sma abi wan bepaalde spiritueel power. Efu yu mus gi a sma seibi, no poti fo gi a sma. Efu yu mus gi a sma 50, no go gi a sma 25. Efu yu mus gi a sma 1000, no go gi a sma 100. Mi o gi den sma wan tori baka, leki san mi ben taki esde. Mi go wan leisi baka go sreka wan presi, dan a p'pa taigi mi taki Flo, wi go teki sreka na a presi dati. Èn a presi san yu go teki sreka, den sma gi yu, ma den sma bowtu afu. Dan mi taki p'pa, mi no denki yere, want mi nanga den man dati e nyan dringi uit wan preti. Mi taki mi no denki yere, p'pa. A p'pa taki ya man Flo, a mi e taigi yu. Mi taki no man omu, ma ya, yu man e taki, dan mi o luku. Dan a man seni mi go baka. Dan mi go a tapusei baka. Mi no o taki pe. Dan di mi doro dape a tapusei, dan mi e opo a tori nanga den man dape baka. Dan mi e taigi den man taki sowan sani no du, sowan sani no du gi a obia. Ne den man drai taigi mi taki ya Flo, ma yu no abi fu seti sowan obia, want so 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 fu a obia, so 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 fu a obia. Mi taki san? Yere a man, no, yu no mus seti a obia dati so, want efu yu seti a obia dati disi o psa, dati o psa. Mi taki a bun. Mi kon baka na foto, mi go na a p'pa, mi taigi a p'pa taki yongu, na dati den man taigi mi yere. A man taigi mi taki dati den man taki, a taki ya, a taki we no. A taki dati meki te wan sama o kon na yu, a sma poti en vertrouwen ini yu, a sma opo en ati kon miti yu, dan ala sani san na fu a sma yu mus du gi en. Ma a sani di yu no man du, leki fa mi ben taki en esde, fa mi de dya, mi a no masseur. Fa mi de dya, mi a no pake. A obia fu pake mi no abi. Fa mi de dya, mi no abi winti kampu taki mi e bonu gi sma e hori a sani leki wan internaat of a opvangcentrum. Nee. Fa mi de dya, a sani di mi á poi, mi no o go du en gi wan sama. Te goni sutu sama, a obia dati mi no abi, mi no sabi en. Fu dresi sama anga soro anu, mi no sabi a obia de, mi á sabi en. Dan mi sabi taki te sowan fuka kon na mi, dan mi mus seni go na a brada san mi sabi. Te mi sabi taki a e go fu sowan siki baka, mi á poi, dan san mi mus du, dan mi no mus teki a moni na a sma fu hori a sma na spotu. Ma a sani di de zeker taki a winti man yepi yu, nanga dati yu mus wroko. En daarom zie je dat de mensen dichtklappen. En a slogan fu mi na: hoe betrouwbaar is de obiaman naar jou toe? Hoe betrouwbaar is de persoon naar jou toe, a sma san mus yepi yu? Yu e poti yu vertrouwen ini a obiaman te a langa yu de ini wan yoko. Yu e poti yu vertrouwen ini a bonuman te a langa yu e si taki yu no man go na oso moro te a man wasi yu. Yu e poti yu vertrouwen ini a obiaman te a langa yu e si taki yu nanga yu frow e prati. Yu e poti yu vertrouwen ini a obiaman, a man e poti wan pori gi yu te a langa yu e si taki familiebreuk. Yu e poti yu vertrouwen gi a obiaman te a langa yu e si taki wan sani e gebeur tussen yu nanga yu famiri. Nee, a betrouwbaarheid ini obia, na dati den meestal suku ini a winti bribi. Dat is meestal zoek. Omdat yu taki moi moi tongo na pers, e gafa, e nyan buka, dati a no winti ete. Omdat yu abi sma san e waka sei den susu. Yu abi sma san na den na a obia. Yu abi sama taki na den na a kumanti, na den na a apuku. En daar beginnen dingen mis te lopen. En het moment san yu wani leri sabi yusrefi leki obiaman, het moment san yu wani gi den sma a richtlijn taki no, winti a no sensatie, winti na yu ati. A sweri san wi e tyai a tapu ede, omdat leki fa a matatiki de dya bijvoorbeeld. Yu sabi omeni sortu sani a matatiki disi e fon. A matatiki disi fon omeni sortu wiri. Dati wani taki wan yeye de na en kaba. Wan yeye go na a matatiki ya kaba. Dati wani taki a fon pori wiri, a fon krin skin, a meki ala sortu sani kaba. Dati wani taki a obia disi srefi, yu kan tyai en leki sweri. Yu kan tyai a ede tapu leki sweri. Wan sani di yu á sabi, yu kan poti a yu ede tapu tu. Dan yu kan begi sani nanga yu fulu en, dan yu si taki a o waka. Bika ala den krakti fu den wiri san yu naki e go libi a ini. Yu ferstan? Dati na a pisi fu krin. Ma daarom meki fa mi de dya nanga mi winti, fa mi de dya nanga winti tori, den sma san sabi mi sabi. A obia mata san mi e fon, takru wiri. Te mi taki takru wiri, mi no e fon krin skin wiri a ini. Ala man di e kon a mi sabi. A sani di mi o fon bakru wiri, mi no o teki a srefi mata dati fon krin skin wiri nanga en. Nono. Mi no o du en. Dus te wan sma kon na yu, a sma, kon un taki yu sreka wan sma, a sma gwe, dan yu leki obiaman, leki a basi, yu kan kari a sma basi efu yu wani, ma mi ben taigi un taki te wan sama e kai ensrefi basi, dan yu sabi misrefi a wan basi. Dan mi o taigi un san ede, mi na basi fu ondro a tenti san mi sidon. Mi na basi fu a obia dape nanga a poku fu mi di mi e prei. Mi na basi fu a dyari pe mi e tan. Mi na a basi fu a pisi de, dan mi na wan basi ya. Yu ferstan? Dati wani taki, ma a pisi san wi e kari unsrefi, wi e gi unsrefi respeki ini a winti bribi, dan wi e gebruik bepaalde bewoordingen. Begrijp je? Dus daarom vraag ik altijd aan de mensen: hoe betrouwbaar ben jij als doeman? Hoe betrouwbaar ben jij als obiaman te wan sma kon suku yepi na yu? Son leisi den sma no e kba ferstan yu. Dan den e wraak, dan den e kisi atibron, dan den e gwe. Son leisi den sma abi haas. Èn meestal na a haas nanga a fanya san wi e fanya nanga unsrefi meki un si taki sani no e go leki fa a mu de. Omdati wan dei obia no e meke. Obia no e meke wan dei. Ala sani fu obia meestal e bigin nanga dri. Ala sani fu obia, bijna tide mi o taigi un eerlijk taki de meeste sani fu obia e bigin nanga den dri oneven. Toch? Den e bigin nanga den dri elementen. Dati wani taki, efu yu o wasi a sma prati na busi, dat kan soms één dag duren. Efu yu o tyari a sma go bijvoorbeeld go wasi wan krinsin, dat kan één dag duren. Yu o tyari en go a liba go wasi, dat kan één dag duren. Te mi taki één dag, dati wani taki na gewoon een paar uren. Yu o tyari a sama go na a lon kriki, a sani dati na wan paar uren of so. Ma te wi o bigin nanga a sreka fu winti, te wi o bigin nanga a pisi fu obia, of wi o bigin nanga kainen, wi o bigin nanga fyofyo, wi o bigin nanga ala den sortu wiri dati siba, yu o bigin nanga koosama, yu o bigin nanga akumanti, dan yu kan sabi taki den sani dati a no sani fu wan dei. Efu tra sma wani du en wan dei, mi no e kon na no wan sma systeem, ma mi e bribi taki ala sani e bigin e bori baka dri dei. Dus a betrouwbaarheid dati yu mus gi wan sma. Winsi wan miljonair kon na yu, kon wasi, yu mus gi a sma a behandeling san yu bo gi wan sma san no abi moni. Efu wan sma kon suku a grun kan na yu, wan sma kon teki wan sreka na yu, a moni no mus plei yu basi. A moni no mus drai yu ede. A sani san yu mus du na dati yu mus du. Yu abi sma san kosi mi. Sma kosi mi srefi taki mi na oplichter. Ala sortu nen mi tyari. Maar geloof me, mi sidon dya. Ik heb een klare antwoord voor de mensen. Ma son leisi na sabi mankeer den. Son leisi na haast meki den no e ferstan bepaalde tori. Son leisi na onwetendheid of soms worden ze opgehitst door de families. Soms daarom als men meestal bezig is, als men meestal bezig is, son leisi nanga a winti bribi, moet je niet te veel gaan pap, yu no mus go pakpak tumsi nanga yu mofo. Son leisi un denki taki te wi e go suku yepi a wan presi, dan a sma san wi e fertrow meestal, kande a omu dati, dan kande na a srefi omu dati e buuse yu. Na a srefi omu dati e sutu wan faya tussen yu nanga a obiaman son leisi, dan wi e prati, dan a sani di un ben mu du, dan un no e du en moro. Yu ferstan? Dan a sani dati no e fende plaats moro. En daarom zeg ik aan de mensen, hoe betrouwbaar is de doeman? Maar jullie moeten ook letten fa unu e tyari unsrefi te un kon suku yepi. Fa unu e tyari unsrefi owktu te un kon suku yepi. Yu begrijp toch? Fa san un wani. Yu begrijp? San na a betrouwbaarheid. San fa un e tyari unsrefi te un kon suku a yepi tu. Dus te mi taki taki mi e gi den, mi e taki so, dan den obiaman san sabi tak' den de nanga krin ati no mus bron na mi tapu. Mi e begi un pardon, mi e begi un primisi, ma na a tori fu du anga leti a dati mi e taki. Yu ferstan? Na a tori fu du anga leti na dati mi e taki. Ik ben ook niet volmaakt. Misrefi e meki fowtu. Ma geloof me, a koli libi mu kaba. A buuse libi mu kaba. A yari doro, meki un teki wan voorbeeld fu den Amerikanen. Meki un teki wan voorbeeld fu den. Taki ei, a black power, a krakti fu a black o heers baka abra grontapu. A spiritueel power fu a black o beheer baka abra grontapu. Ma san na a moi wan, un abi huiswerk fu du. A sroto di lasi, un mus suku a sroto baka. Èn efu un feni a gowtu sroto, leki fa mi ben taki kaba, dan nenge o de a moro gudu gron, a moro gudu folku ini grontapu. Dan nenge o de a moro tranga folku ini grontapu. Maar hoe gaat het dan, hoe gaat het dan werken? Un mus stop wisi unsrefi. Un mus stop dyarusu nanga unsrefi. Un mus stop fu e misgun unsrefi. Te wan sma kon suku a yepi na yu leki obiaman, a sma abi wan bepaalde power leki winti, te a kon suku a yepi, gi a sma ala sani na fu en. Maar doe geen halve dingen voor de mensen. Doe wat je moet doen, leki wintiman. Poti a sma na a fasi leki fa a sreka mus du. Ook al duurt het 5 jaren, ook al duurt het 10 jaren, maar je moet geduld hebben en je moet met een rein geweten werken voor de mensen. Dan yu o si taki yu o doro pe yu mus doro. Efu mi taki wan sani san mi misi, mi sa luku te a denki naki baka, dan mi e kon baka live kon gi den sma a tori san mi ben abi fu gi. Yu begrijp? Dus mi e bari odi baka te wan tra dei. Disi ben de a tori fu tide, du nanga leti na mama fu obia. Te mi e kon du wan sani, a no complimentjes mi e kon fu kon suku, ma a pisi fu a realiteit. Mensen, ik ben ook slechts mens. Ik maak ook fouten. En te yu meki wan fowtu, om je groot te houden, dan moet je pardon weten te zeggen. En dat ben ik. Dus efu mi taki wan sani san no bun, a toli fu Antama, a toli fu Saisi Anana, Kedu Ama, Kedu Apo, Man fu Abra Du, Tata Yanken Ponu Glima. Dan efu mi taki den toli de kon miti a pisi fu a mama fu doti. Dan efu mi taki wan sani di a bun, dan mi e begi den obia, mi e begi Masa Gangadu, go te na den dedewan, dan mi e begi pardon. Ik ben ook mens. Maar ik ben niet eenmaal 24 uur wintilustig. Ik ben niet eenmaal 24 uur nanga obia mi ede, taki yongu, gi mi wan sigaret, a winti fu mi wani smoko wan sigaret. Of gi mi wan agio, a obia fu mi wani wan agio. Ma a no de kikebu dati. Efu yu lostu wan soft, aksi a obiaman gewoon wan soft. Ma un no kon nanga den sani taki a ingi fu yu taki taki yu o du disi of a ingi o du dati. Nei, un stop kori unsrefi, dan un o si taki a tori fu a tama fu a busra maini, a tori fu a sweli, a tori fu Gadu o wroko tapu nenge, dan yu e si taki un o gudu. Dan yu e si taki un o doro pe un mus doro. Ma un kaba stop meki wisi, un kaba buuse unsrefi. Nanga a tori dati mi wani tapu. Efu mi taki wan sani san no bun, mi e begi pardon. Ik ben slechts een mens. Efu mi taki wan sani san bun, nemen jullie dat mee. Dati na a tori san mi ben wani taki tide. Hoe betrouwbaar is de obiaman te yu kon suku yepi na en? Mi bari obla, te wan tra dei baka. Odi.